Bondia i kontinuasaun parabéns ba ita hotu. Ita selebra ona 50 anos proklamasaun unilaterál Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Semana liubá ho susesu. Povu hotu selebra partisipasaun ne'e, dezde nasionál, munisípiu, postu sira hotu. Hodi kontinua valoriza obra sira ne'ebé ke ita-nia asuwa'in sira, fundadór sira fornese ba ita atu ita kontinua kuidadu. Exelénsia Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, primeiru ba relatóriu Komisaun D ninian ba semináriu ne'ebé ke foka ba merenda eskolár, polítika merenda eskolár ninian, ami governu fó apresiasaun aas, agradese, tanba Parlamentu liuhusi komisaun espesializada sira, liu Komisaun D bele foka atensaun mais detalle, mais sériu ba polítika merenda eskolár nian ne'ebé ke nonu governu dezde entrada, através dekretu-lei númeru 84, redezeña polítika merenda eskolár husi anteriór, aprende husi implementasaun através de kanál estrutura Ministériu Edukasaun ninian, tinan barak nia laran, ita deskobre katak iha nesesidade atu muda polítika ne'e na implementasaun. Tan ne'e mak introdús ona kompeténsia implementasaun ne'e ba Ministériu Administrasaun Estatál, liuliu iha ministériu delega ba autoridade munisipál sira hodi implementa. Portantu, ita dezde implementasaun hosi desentralizasaun hosi Ministériu Edukasaun ba Ministériu Administrasaun Estatál ba autoridade munisípiu sira, ita kontinua halo avaliasaun ba efetividade, efisiénsia ba implementasaun polítika merenda eskolár. Hanesan señór deputadu sira hatene mós katak alokasaun ba polítika merenda eskolár tinan oin ne'e ho montante 29 milhões, 29,1 milhões de dólares, ne'ebé ke montante boot, orsamentu ida boot, i ho intervensaun señór deputadu sira-nian, señór deputadu sira-nia observasaun kona-ba efisiénsia, efikásia implementasaun ne'e di'ak tebetebes tanba osan ne'e povu ninian, ita hotu tenke kontrola oinsá efetividade implementasaun. Merenda eskolár polítika Estadu nian ida di'ak tebetebes, se exelénsia sira akompaña karik, modelu ida-ne'e maka hosi mós Indonézia implementa iha tinan ida-ne'e ba modelu ida hahán nutrisaun ba eskola sira. Sira foin hahú tinan ne'e. Maibé ita hahú ona tinan barak, ita iha ona faze avaliasaun, avaliasaun para oinsá polítika ida-ne'e bele serve duni ba ita-nia oan sira iha eskola, hadi'a sira-nia nutrisaun, i mós sira bele iha oportunidade atu halo, konsentra ba estuda di'ak liután. Kualidade ba rekursus umanus país nian ba aban-bainrua. Portantu, ne'e di'ak tebetebes, ami dala ida tan agradese ba Komisaun D Parlamentu Nasionál ne'ebé ke bele hala'o servisu ida di'ak tebetebes ho diskusaun mais detalle iha nivel semináriu nasionál. Tuirmai iha kestaun ordenamentu kapitál Dili. Señór deputadu sira hotu, ami agradese tebetebes ba pontu sira ne'ebé ke señór deputadu sira foti, dezde deputada, señora deputada Olinda, señór deputadu Mariano Malik, ho seluk tan ne'ebé ko'alia kona-ba oinsá ita ordena sidade Dili, kapitál nasionál. Portantu, prosesu ne'ebé ita hahú hela, hala'o hela, maka sidade Dili tenke ordena ho di'ak. Ordena espasu públiku sira, hanesan merkadu, estradas, ordena ita-nia estradas, ne'ebé kontinua efetivu la'o, hosi situasaun ida dezorganizadu iha tinan barak nia laran. Hosi ordena situasaun iha Dili, liu ba espasu públiku sira, kanál sira ba kanalizasaun bee ninian, bee fo'er ninian iha Dili laran, Ohin loron ita bele deskobre katak fó tempu ba governu atu kontinua haree saida tan mak presiza halo. Hanesan horisehik, señór deputadu sira akompaña udan boot horisehik, sei iha bee halai iha parte balu, ohin señór deputadu Mariano temi karik, señór deputadu Azio Pereira, Azio mós hato'o kona-ba konsentrasaun bee iha Jardín Mandarin ninian, ho mós iha Hotel Timor. Se señór deputadu sira akompaña, husi faktu sira-ne'e, dezde tinan uluk mós tinan ida-ne'e, fó ba Ministériu Obras Públikas hodi kontinua ordena sidade Dili liu ba kanál-kanál sira atu hadi'a nune'e tempu udan bee bele halai ho di'ak. Obra boot ida fó resposta ba pontu situasaun ne'e, maka agora akontese iha Portu Antigu Dili. Para atu alarga tan kanál bee ida sai husi Caicoli, liuhusi Vinod Patel ninian, sai ba Portu Antigu ninian ne'e sei alarga ninia kapasidade nune'e bee sira halai sai husi parte Caicoli ninian, Balide ninian, bele iha kanál ida sufisiente kuandu udan volume boot. Portantu, kuandu ita upgrade estrada sira ho aspal, ho kanál-kanál ki'ik sira, ita deskobre katak kanál prinsipál sira hasai bee hosi sidade ne'e, ita deskobre katak presiza upgrade. Tan ne'e mak Obras Públikas oras ne'e daudaun lansa hela obra ne'e iha faze konstrusaun ba hasa'e kapasidade kanál prinsipál sira ne'ebé ke simu bee husi parte hotu-hotu, bairru hotu-hotu, hodi sai ba tasi. Ita deskobre ne'e, espera katak ho obra ida oras ne'e la'o daudaun iha Portu Antigu Dili mai Vinod Patel mai to'o iha parte Tribunál Supremu nian iha Caicoli bele redús ameasa volume bee boot iha tempu udan boot ninian. Ita mós kuandu ordena espasu públiku sira, mós estrada, oras ne'e daudaun aspal kuaze tama ona iha bairru hotu-hotu ne'ebé ke durante ne'e la iha asesu ba estrada ho di'ak, estrada ne'ebé ke ho aspal, oras ne'e daudaun ita bele dehan katak maioria bairru sira ne'ebé ke durante ne'e la iha asesu ba aspal, kuaze atu hotu ona. Falta de'it iha parte Hudilaran ninian, Baia Leste, hanesan señór deputadu Sinarai karik iha semana kotuk foti, falta uitoan de'it, uitoan sira ne'ebé ke governu liuhusi Ministériu Obras Públikas identifika hotu ona atu bele rezolve, ne'e kestaun tempu de'it, señór deputadu sira hotu. Ita espera katak prosesu ba ordena kapitál Dili ne'e la'ós de'it eviksaun ba populasaun sira ne'ebé hela espasu públiku, populasaun sira ne'ebé ke konkorda atu fó sira-nia terrenu ba halo alargamentu estrada, iha ninia impaktu pozitivu ba ordena, kontinuasaun ordena kapitál Dili. Kapitál Dili kuandu ita ordena di'ak, ita bele sente orgullu katak ita iha sidade kapitál ida ordenadu, i mós ninia populasaun ida sivilizadu iha kapitál nasionál ida. I sinál pozitivu hosi investimentu sira-ne'e, ho mós sakrifísiu ne'ebé ke populasaun Dili fó ba Estadu, ninia programa ordenasaun Dili ne'e komesa iha sinál di'ak, sinál pozitivu. I agradese ba populasaun ne'ebé ke koopera ho governu, sira ne'ebé hela espasu públiku, i mós agradese ba populasaun ne'ebé ke sira-nia rai rasik ou sira-nia uma rasik mós sira fornese ba governu atu implementa ho di'ak programa ordenamentu ba sidade Dili ne'ebé ke ita hotu hakarak. Kona-ba postu estasionamentu kareta ninian, ha'u sei envia ba Señór Ministru Transporte i Komunikasaun, lori haree oinsá ordena iha ita-nia sistema transporte públiku iha sidade Dili ninian mós iha territóriu nasionál. Hanesan ita hotu hatene, iha parte setór ida transporte públiku ninian ita sei presiza esforsu maka'as. I di'ak tebetebes, señór deputadu sira-nia observasaun, dezorganizasaun iha transporte públiku ne'e la'ós de'it iha kapitál Dili, mós iha territóriu nasionál. Kuandu ánimu ita-nia populasaun sira partisipa iha fornese transporte públiku privadu sira ne'ebé ke interesadu ba sai mós operadór ba transporte públiku ne'e, eziste tinan barak ona, tinan 2006 ona, iha tempu duni ona para governu, liuliu ministériu kompetente atu redezeña polítika transporte públiku masál ninian, iha nivel nasionál ho territóriu nasionál tomak. Kapasidade ou ánimu povu nian partisipa ne'e aas tebetebes, tan ne'e mak ita haree volume operadór kareta sira la'ós bis de'it, maibé mós anguna sira iha nivel munisípiu ne'e númeru aas tebetebes até rute ka trosu sira ne'ebé ke hetan lisensa, barak liu hatudu sinál katak operadór sira-ne'e balu komesa iha lamentasaun ou deskontentamentu tanba númeru operadór transporte públiku sira ne'ebé ke privadu sira oferese númeru boot liu tiha hosi populasaun ne'ebé ke utiliza transporte públiku sira-ne'e ba sira-nia atividade moris ninian. Portantu, ita iha nivel ida-ne'e mós, governu, liuliu Ministériu Transporte, Telekomunikasaun, haree hela pontu sinál-sinál sira-ne'e para atu oinsá regulariza operadór transporte públiku. Kuandu regulariza, ita mós garante seguransa pasajeiru sira-nian ba kondisaun kareta. Por ezemplu, ba operadór táksi sira, durante tinan barak nia laran, táksi privadu ida sosa sedan ida, nia bá mós bele hetan direitu ba lisensa operadór, mezmu hodi kareta ida de'it. Agora mós mosu iha nivel ida operadór ba anguna sira. Mós hanesan, ema ida sosa anguna ida bá hetan lisensa sai operadór ho kareta ida de'it. Portantu, situasaun sira-ne'e maka presiza governu sentrál, ministériu relevante atu haree oinsá regulariza pontu sira-ne'e. Inklui mós kuota ba operadór transporte nian iha trosu sira nasionál, mós iha munisípiu ninian, ne'ebé ke jere hosi Ministériu Transporte, Komunikasaun. Kona-ba importasaun, señór deputadu sira, ita-nia lei iha para limite importasaun kareta ho ninia tempu uzu mais de tinan 5. Kuandu mais de tinan 5, ita bandu atu importa kareta sira-ne'e. Maibé mós, señór deputadu sira, ita-nia ajénsia kréditu sira mós agora loke mós kanál ida ba kréditu através de ajénsia sira ne'ebé importa kareta, hodi fasilita ita-nia populasaun. Ne'e mós sinál di'ak tanba ita-nia ekonomia la'o, i ita-nia povu iha kbiit atu asesu ba fasilidade kréditu sira-ne'e, ne'e di'ak tebetebes. Ninia konsekuénsia mak ita hatene ona katak ita-nia tráfiku, movimentu kareta nian aas, liuliu iha Dili, maibé la'ós de'it Dili, iha munisípiu sira mós ho númeru kareta operadór ba transporte públiku sira barak, entaun komesa hetan difikuldade ba pasajeiru sira atu utiliza. Ne'ebé sinál-sinál sira-ne'e, sinál-sinál ne'ebé di'ak, mós nia afeta mós ba ita-nia merkadu, ne'ebé ke obriga governu atu bele redezeña polítika sira-ne'e ba oin, i agradese señór deputadu sira-nia opiniaun katak presiza haree didi'ak fali kuota ka regra sira iha importasaun kareta hosi liur mai ita-nia rain, nune'e ita bele regula. Hanesan mós señór deputadu Mariano Malik hatete kona-ba kuandu ánimu kompras kareta sira aas tanba populasaun iha kbiit atu sosa, ita presiza mós tama nivel ida regula ona garajen. Tanba ita bele haree kuandu ita upgrade tiha, hadi'a tiha aspal sira-ne'e iha bairru sira ohin ha'u dehan ne'e, problema foun akontese maka populasaun sira ne'ebé ho kareta parke iha aspal ne'ebé ke Estadu tau atu fasilita transporte iha ita-nia sidade ho di'ak. Mas ita enfrenta fali faktu ida katak kuandu ánimu aumenta, mas responsabilidade ne'e tula fali tan nafatin ba Estadu, ba governu atu haree oinsá regulariza parke privadu sira. Sira-nia uma besik estrada, halo hotu uma de'it, la hola hela, sosa hela kareta, mas la hanoin katak kareta atu para iha ne'ebé. Kareta para de'it iha estrada. I estrada ne'e governu, Estadu mak halo, ba utiliza públiku ninian, la'ós ba privadu. Tan ne'e mak di'ak tebetebes señór deputadu sira-nia hanoin, governu hanoin ida-ne'e, maibé mós señór deputadu sira bele mós iha mós knaar atu halo lei, regulamentu sira-ne'e, se bele aprezenta inisiativa ruma, governu apresia tebetebes, i parte governu nian ha'u sei envia opiniaun ne'e ba kolega sira iha setór ida-ne'e atu haree karik ita presiza iha ona lejizlasaun ida espesífiku regulariza ba direitu ba atu hola kareta privadu ka, ne'e sin, ne'e ema ida-idak nian, maibé mós tenke haree, iha mós responsabilidade ba utiliza espasu públiku. Se hakarak uma iha estrada, besik ba estrada, halo uma karik, halo mós ho garajen ba lori para ita-nia kareta, la'ós para fali iha estrada públiku ninian. Ne'e mós ita presiza ordena ho didi'ak, ita husu atu populasaun komprende situasaun ida-ne'e, hodi kuandu governu atua, hotu-hotu labele hakilar tanba hatene ona katak iha obrigasaun sidadaun ninian atu kontribui ba polítika ordena ita-nia kapitál ida ke ita hotu hadomi atu hadi'a ninia sistema atendimentu ba públiku tomak. Kona-ba SEFOPE ninian, ha'u sei envia asuntu ne'e, opiniaun sira señór deputadu sira fó, liuliu ba SEFOPE, katak halo formasaun ruma iha ita-nia traballadór sira atu haruka ba servisu iha Koreia, karik iha Japaun, iha Austrália, ou iha Nova Zelándia, ou iha país seluk, ita tenke haree mós fatin ka karakter servisu saida mak sira atu bá, nune'e mínimu ita-nia parte mós fó formasaun ba sira, formasaun báziku, oinsá sira kuidadu sira-nia an iha momentu sira servisu iha setór-setór sira ne'ebé ke ameasa de vida ne'e aas tebes, hanesan peska iha Koreia ne'ebé ke famozu, iha Japaun mós famozu iha mundu ba peska ninian. Tan ne'e mak se traballadór sira ita atu fornese ba setór ida-ne'e, governu liuliu SEFOPE tenke tau atensaun atu fó formasaun báziku ba sira, para koñesimentu standar vida ninian kuandu sira hala'o servisu. I ha'u sei envia ba ministériu i mós Ministériu Negósius Estranjeirus sobre estatutu ita-ninia joven ida ne'ebé ke mós to'o agora lakon, mas seidauk deskobre. I ha'u fiar katak iha misaun diplomátika iha Koreia hala'o hela koordenasaun autoridade ne'ebá, oinsá atu bele haree ita-nia joven ne'ebé ke lakon nia vida i oras ne'e seidauk hetan ninia isin. Kona-ba seguransa lorosa'e, asuntu ida-ne'e, señór deputadu sira hotu, ha'u reprezenta governu, ha'u mak simu duni proposta ne'e tinan kotuk, i envia ona ba iha nivel superiór, anu superiór, depois Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ba ona ministériu rua, Ministériu Finansas i Ministériu Obras Públikas, debate orsamentu semana kotuk, mós iha pergunta sira-ne'e parte governu nian resposta ona. Oras ne'e daudaun iha hela Ministériu Obras Públikas, destaka hela ba iha, despaxu iha Ministériu Obras Públikas, i orientasaun klaru ona ba Ministériu Obras Públikas atu aprezenta ninia pontu situasaun últimu ba atu solusiona asuntu seguransa lorosa'e ninian. I ha'u sei monitor prosesu ida-ne'e iha tempu tuirmai iha Konsellu Ministru sobre pontu últimu esforsu ne'ebé ke Ministériu Obras Públikas halo atu aprezenta mai Konsellu Ministru hodi haree, hodi halo apresiasaun. Kona-ba akontesimentu últimu ba uza produtu sira sein lisensa ou sein autorizasaun, hanesan deputada Maria Barreto foti, ai-moruk sira, suplementu sira hanesan Viagra, ne'e mós importante tebes informasaun ida-ne'e. Ha'u sente katak ho akontesimentu sira últimu, alerta ba governu, liuliu Ministériu Saúde, ho mós parte sira relevante iha setór ne'e atu regulariza ona ajente sira ne'ebé ke importa ai-moruk sira ne'ebé ke nesesita fiskalizasaun hosi autoridade sira antes ai-moruk ne'e bele tama iha Timor. I ne'e ai-moruk ne'e temi ilegál, maibé sira-nia distribuisaun ne'e aberta ba públiku através de kanál média sosiál, hanesan Facebook, sira halo promosaun ba fa'an ai-moruk ne'e. Tan ne'e mak tuir loos Ministériu Saúde sein iha alerta husi ema seluk, sira bele haree hela husi promosaun sira iha média sosiál atu halo intervensaun. Se husik hela, signifika katak ita la obedese, ministériu relevante la obedese ba regra sira ne'ebé iha i faktus kuandu ema mate iha situasaun sira ne'ebé ke mate derrepente, hanesan akontese iha hudi laran ne'e, tuir loos ne'e kulpa ne'e hosi autoridade sira kompetente atu halo ona intervensaun sériu. Hanesan Viagra, i mós hanesan ida seluk fali Vita saida mak ne'e. Ne'e promosaun aberta perante públiku. Tan ne'e mak se ajente sira iha setór saúde tuir loos alertadu ona diretamente através de promosaun sira ne'ebé sira halo. Se sira la iha lisensa, nusá mak sira bele fa'an ai-moruk ne'e? Tan ne'e mak señór deputadu sira, se ilegál tuir loos halo intervensaun ona. Ha'u fiar katak sira brani halo publikasaun perante média, tanba sira iha lisensa. Nia sei la halo promosaun iha média sira kuandu nia la iha lisensa ou nia halo ne'e ilegalmente. Tan ne'e mak se parte saúde mak fó informasaun ida-ne'e, tuir loos sira halo intervensaun ona. Nune'e mós lisensa ba ai-moruk sira ne'ebé ke fa'an, hanesan intervensaun señór deputadu sira iha semana kotuk debate iha orsamentu ninian. Mós hatete, iha ai-moruk balu sirkula iha nia apotik sira, fa'an, maibé la iha hakerek ho lian ne'ebé ke ita-nia populasaun la hatene. Lian Mandarin. Ne'e ezemplu katak sasán sira-ne'e tuir loos regulariza, maibé ministériu inklui tékniku sira ne'ebé ke fornese informasaun ne'e mós kontribui ba husik hela sasán sira-ne'e la'o ilegalmente. Ou liu husi lisensa ne'ebé ke tuir loos prevee ona labele fó lisensa ba ajente sira atu fa'an ai-moruk sira ne'ebé ke ita dehan ilegál ne'e. Tan ne'e mak termu ida ilegál, ohin señora deputada Maria Barreto foti ne'e, ha'u sei kaer ida-ne'e, i bele konfirma Ministériu Edukasaun ilegál duni ka lae. Karik sira hetan lisensa mak sira hatama. Entaun, tuir loos, ministériu relevante mak tenke retira ona, dada fila ona lisensa ne'e hosi ajente sira ne'ebé ke hetan lisensa ba import produtu sira ne'ebé ke ameasa ba vida ema nian. Señór Deputadu Gabriel, ha'u rejista pontu sira kona-ba atu hadi'a irrigasaun, hadi'a mós moru protesaun sira ba mota sira ne'ebé ke ameasa komunidade agrikultór sira-nian iha parte Manatuto, hanesan mós iha parte sira seluk. Estrada iha Lacluta, sin, governu halo lansamentu ba estrada iha Lacluta semana hirak liubá. Ministériu Agrikultura ninia papél, ha'u sente importante tebes, ita atu haree took estatístika kontribuisaun produtu nasionál. Ha'u sente termu ida ita bele uza mak ne'e, ita labele temi ona produtu lokál karik, produtu nasionál ou produtu doméstiku. Produtu doméstiku ninian, entaun ita haree. Pergunta sira importante liga ho asuntu ne'e, semana kotuk mós, señór deputadu sira halo husu ba governu atu aprezenta produtu saida de'it mak ita esporta, hosi ita-nia investimentu ba setór produtivu sira durante ne'e, agrikultura. Listajen ba pergunta sira-ne'e, ami ko'alia ona ba ministru relevante, tuir loos, aprezenta perante debate ba orsamentu, ita-nia trend ka, trend produtu doméstiku iha merkadu ne'e halo nusá. Ou ita dominante hosi de'it importasaun, hosi liur. Nune'e ita bele orienta. Por ezemplu, hosi ita hatete katak produtu doméstiku ne'e, persentajen hira maka kontribui ba polítika merenda eskolár nian. Matéria ka komponente sira iha merenda eskolár. Iha merenda eskolár ke implementa produtu doméstiku nian hanesan batar, modo-tahan, i seluk-seluk tan. Tendénsia ida iha ita-nia territóriu nasionál tomak, ha'u sente se ha'u sala, señór deputadu sira bele korrije, mas observasaun iha munisípiu balu ke poténsia ba agrikultura ninian, doméstika, produtu doméstiku ninian, barak liu mezmu hela iha fatin ne'ebé ke to'os rai-luan, maibé sira hola modo hosi merkadu. Konsumu tahu tempe hosi distribuidór sira sa'e to'o fó leten sira. Agora ne'e akontese mós. Entaun iha problema boot iha ita-nia setór agrikultura, setór produtivu sira. Situasaun ida-ne'e interesante tebes ba ita hotu, liu espesialmente ba komisaun espesializada sira iha Parlamentu. Hanesan komisaun. Obrigadu, señór Vise. Muito obrigado, señora Prezidente Parlamentu Nasionál. Asuntu sira ne'ebé ha'u la resposta, ha'u sei envia ba kolegas membru sira bele fó resposta. Obrigadu.